بسم الله الرحمن الرحيم. Биз 189-нчу аятда токътагъанбыз, Суратул Аърафдан. Муну алдындагъы аят, 188-нчи аят, булай эди дагъы: «قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله». Айт деп, ай, бизин пайхаммарыбызгъа Аллагьу Таала хитап эте, алейгьиссалату вассалам: «Мен оьзюмню ихтиярымда тюгюл, магъа оьзюме зарал гелтирмек де яда пайда гелтирмек де. Ай, бары да зат Аллагьгъа байлавлу, Аллагьдандыр», — деп, шо маънаны англадыкъ биз ахырынчы охугъан аятыбыздан. Гьали огъар гёре бу 189-нчу аят огъар байлавлу болуп геле. Ассаламу ва рагьматуллагь. «هو الذي خلقكم من نفس واحدة». Ол Аллагьдыр, خلقكم, сизин яратгъан, من نفس واحدة, бир нафсдан, бир адамдан. Ай, бары да заралны алдын алмакъда, пайда гелтирмекде, бары да Аллагьдан болгъан сонг, огъар гёре, «هو الذي خلقكم». Негер бары да, гьар бир, бары да затны Аллагьдан гёрмеге тарыкъбыз? Неге тюгюл, «هو الذي», ол Аллагь, «خلقكم», сизин яратгъан, янгыз Одур сизин болдуртгъан. «خلقكم من نفس واحدة», оьзю де яратгъан бир нафсдан, бир адамдан. نفس واحدة-дан мурат мунда бизин атабыз Адам алейгьиссалам. «وجعل منها», сонг да шо нафсдан Аллагьу Таала этген, «زوجها», шону ёлдашын. Гьали шо нафсдан этген дегенде, «وجعل من نوع هذه النفس وجنسها». Шо адам яда нафс, адам тайпадан Аллагьу Таала ёлдашын да этген. Ай, эргиши, къатынгиши мурат дагъы, яда лап биринчи Аллагьу Таала яратгъан адамларны алсакъ, бизин атабыз Адам алейгьиссалам, ону ёлдашы бизин анабыз Гьавва алейгьиссалам. «والذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها ليسكن إليها». Аллагьу Таала ёлдашын да этген, «وجعل منها زوجها», шо нафсдан, «ليسكن إليها», шогъар шо рагьатлансын деп. Гьали «ليسكن», мундагъы ичиндеги замир къайда къайта? Нафсгъа къайта. Ай, Адам алейгьиссаламгъа къайта. Оьзю нафс деген сёз муаннас, женский род. Гьали огъар гёре «لتسكن» деп, онда муаннасны замири болмагъа тарыкъ эди. Тек мунда باعتبار المعنى, маъна яндан, لا باعتبار اللفظ. Оьзю лафзгъа къарап айтмайбыз. Маънагъа къарап, маънагъа къарагъанда мунда атабыз Адам алейгьиссалам мурат дагъы. О саялгъа «ليسكن إليها». إليها завучгъа къайта дагъы. Аллагьу Таала шо къатынгишини этип, оланы бир-бирине къошгъан, «ليسكن إليها». Асылы бир-бирине бакъгъан якъда олар рагьатлыкъ тапсын деп. Муна гьана шу аслу муратлардан биридир эргиши къатынгишиге къошулмакъдан. «هو الذي», булай лафз яндан англашылмадымы? «هو الذي», ол Аллагь, «خلقكم», сизин яратгъан, «من نفس واحدة», бир нафсдан. Ай, барыбыз да биз, аслубуз бир бизин, бир нафс. Не нафсдыр о? Бизин атабыз Адам алейгьиссалам. Шо «من نفس واحدة», шо мурат. «وجعل منها», «منها» къайта нафсгъа. Шо нафсдан Аллагьу Таала этген. Мунда Мугьаммад Сайид Тантави айта, шо «وجعل منها» дегенде, ай, «من نوع هذه النفس». Шо тайпадан, шо адам навъия бар чы, шондан Аллагьу Таала дагъы да этген «زوجها», шону ёлдашын. Гьали алда нафсны эсгерген эди дагъы. Башда Аллагьу Таала бизин атабыз Адам алейгьиссаламны яратгъан сонг, шо кепде адам тайпадан Аллагьу Таала этген огъар ёлдаш, къатынгиши этип, о да бизин анабыз Гьавва алейгьиссалам. Не учун этген? «ليسكن». Ол, ай, Адам алейгьиссалам, оьзю нафсгъа къайта, тек باعتبار المعنى, маъна яндан алгъанда «ليسكن» деп о саялгъа айтдыкъ биз. Оьзю нафс деген сёз муаннас гьар заман. Тек мунда гьали нафсгъа къайта буса, негер «لتسكن إليها» деп айтылмады десе, шону чечеген кюю муфассирлер «ليسكن», ай, Адам алейгьиссалам, нафсдан мурат адам чы, шо адам маънагъа къайтарып, «ليسكن», ай, ол адам, «ليسكن», рагьатлансын учун, «إليها», огъар. Ай, шо ёлдашына. Эр-къатын бир-бирине къошулгъан заманда, энни гьали мунда Адам алейгьиссалам эсгерилсе де, бу наоборот маънасы да тюз. Шо кепде къатынгиши де эргиши булан рагьатлана дагъы, бир-бирине къошулуп, рагьатлана дегенде парахатлыкъны таба, сукун шо маъна. Бир къыйышып, гьали эр-къатын бир-бирине къыйышса, нечик айта, бир определённый бир исине бир-бирине де, исинмакъ бола, гьали лияскуна илайгьа. О да, бу да, экиси де гьасили бир-бирине исине. Дайым бир-бири булан эришип, бир-бирине бир затлар доказывать этип, айтып турмай. Къыйышып яшамакъ. Да, къыйышып яшай, агьа, эришип яшамай. Англашылдымы гьали? Ва жаъала мингьа завжагьа лияскуна илайгьа. Фаламма тагъашшагьа гьамалат гьамлан хафифан фамаррат бигь. Фаламма тагъашшагьа. Бу тагъашшагьа деген сёз ал-гъашия деп айтылына. Ал-гъашия оьзю бир затны бегитеген, ябагъан не болуп къалса да, шогъар гъашия деп айтыла. Гьали гьатта адам уьстюн бир опуракъ булан япса да, шо шу маънаны къолламагъа ярай, яда шу сёзню къолламагъа ярай. Гьасили, уьстюне гелип бир затны япмакъгъа айта гъашия. Шу тагъашша шондан алынгъан. Фаламма тагъашшагьа, о баягъы завж, эр, тагъашшагьа, ону уьстюн ябып, энни мунда киная анил жимаъ дей бу. Гьали бир-бирине ювукъ болуп, бир-бирин япгъан гьасили. Шолай. Бу Аллагьу Таала энни кёбюсю гьалда адамлар туврадан эсгермеге уялагъан маъналарны шулай кинаялар булан эсгере. Мис тагъашшагьа, ону япгъан заманда, олар бир-бирине ёлугъуп, бир-бирин, гьасили, шолай бир-бирин уьстюн япгъан заманда, бир-бирине ёлукъгъан заманда деп, энни къумукъча шулай чечип айтсакъ, башгъа хата тюгюл шунда. Фаламма тагъашшагьа, шолай бир-бирине ёлукъгъан заманда булар, жимаъ болгъанда, гьамалат гьамлан хафифан фамаррат бигьи. О заман бу гётере, ай, къатынгиши гётере, гьамлан хафифан, енгил гётермек булан. Ай, айлы бола енгил кюйде. Неге тюгюл, янгы айлы болгъан заманда практически о билинме де билинмей. Гьали о ичинде оьзюню шо бираздан аста-аста оьсюп, сонг артда толу кюйде яратылынгъан, яш болуп чыгъагъан шо Аллагьны махлукъу башда бир гиччи бола дагъы, билинмей. Къан гесек бола, сонг эт гесекге айлана, ону билебиз дагъы марагьиллерин. О саялгъа, фаламма гьамалат гьамлан, яда гьамалат гьамлан хафифан фамаррат бигьи. Шо бир-бирине ёлугъуп, жимаъ болгъан сонг, баягъы къатынгиши айлы бола, енгил кюйде, фамаррат бигьи, ону булан алып, ону алып айлана, фамаррат бигьи. Гьали о оьзюгер шо оьзюнде болгъан гьамлуну гётерип айлана. Билинмей дагъы. Сизге мундан тафсирден айтайым. Гьамалат гьамлан хафифан, ай гьамалат ангьу магьмулан хафифан. Бир енгил авурлукъну алып айлана, ва гьува ал-жанин фи аввали гьамлигьи. Шо янгы айлы болгъан замандагъы шо, яда къан, яда этге айланса, эт гесек бола дагъы, шо кепде. Ва ла сикъала лагьу юзкару. О заман ону авурлугъу билинмей. Фамаррат бигьи, ай фамадат бигьи ила вакъти миладигьи. Баягъы шо заман гете, къатынгиши де айлана шо яш тапгъынча. Фаламма тагъашшагьа гьамалат гьамлан хафифан фамаррат бигьи. Фаламма аскъалат. Авур болгъан заман. Авур къачан бола? Баягъы заман гете-гете туруп, гьали яшын тапма ювукъ болгъан заманда авур бола дагъы къатынгишиге, баргъан сайын авур болуп тура, бек къыйын бола. Фаламма аскъалат даъаваллагьа раббагьума. Олар экиси де дуа этмеге башлай Есисине. Даъаваллагьа раббагьума. Лаин атайтана салигьан ланакунанна минаш-шакирин. Эгер де сен бизге яш берсенг, салигьа, сав яш. Гьали мунда салигьан дегенде, булай тувра охуса, адамны гьазир биринчилей не эсине геле? Яхшы яш. Ай, дин яндан къылыкълы деп. О мурат тюгюл мунда. Салигьандан мурат савлугъу бар. Ай, зайып яш тюгюл. Сав яш берсенг. Лаин атайтана салигьан ланакунанна минаш-шакирин. Сагъа биз шюкрю этегенлерден болурбуз деп шо дуаны этмеге башлай. Мундан бир пайда алып болабыз. Гьали лап да уллу ниъматлардан, кёбюсю адамлар агьамият бермей де къоя, сав кюйде яшы тувса адамны. Неге тюгюл, даим олай болмай чы. Зайып кюйде тувуп къалагъан яшлар бола. Сонг нечакъы заман къыйнала ата-анасы огъар. Шо уллу ниъмат. Гьали шо ниъматны уллулугъун шо аятдан англап болабыз. Неге тюгюл, шо лап да аслу мурадын Аллагьу Таала оланы эсгере. Гьали айлы болгъан сонг къатын гиши, шо яш, айрокъда яш тапма ювукъ болгъан заманда лап да уллу умуту бола ата-ананы: «لئن آتيتنا صالحا», сав яш берсенг деп, шону тилей. Нечик? Сав-саламат деп айтып бола. Сав-саламат. Бир иманлы, динли, шо яхшы деген затгъа да гелме де бола, о صالحا дегенде. Энди оьзю сёзге къарагъанда гелмеге бола. Булай оьзю сиякъ, гьали бу оьзю сиякъул аягъа къарагъанда, тафсирлерде де шону эсгере дагъы. Булай башгъа энди дин янындан да салигьни талап этмеге ярап къалмагъа да бола, в принципе. Бармы олай тафсирлеригизде сизин? Не, эсингде ёкъму? Гьа, о, гьали о маънасын чечегенде, гьали ону эсгережекбиз биз, Аллагь буюрса. Гьали оьзю булай аятны маънасы, «لئن آتيتنا صالحا»-дан мурат, ай, сав яш берсенг, «لنكونن من الشاكرين», сагъа биз шюкюр этегенлерден боларбыз. Мисалгъа, шулай яшгъа къарайгъанлар болса, шулай яда къатын айлы болуп зат этсе, шу дуаны этмеге тюше. Сонг да шо кепде Аллагьу Таала сав-саламат яш берсе, кёп Аллагьу Таалагъа шюкюр этмеге де тарыкъ. Неге тюгюл, гёрюп турабыз дагъы, олай зайып яшлар да тува, сонг нечакъы инжине ата-анасы огъар. Ону булан инжинегенден къайры, булай ата-ана болуп да инжине. Гьали о янгыз мен инжине дейгенде, о долана туруп, о инжинегенни айтмайман. Ондан эсе о дагъы да яшы шулай зайып деп, огъар къыйналагъаны бар чы о ата-анасы. О саялгъа о бек къыйын зат. О саялгъа кёп Аллагьгъа шюкюр этмеге тарыкъ. «لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين», — деп шолай олар айта болгъан. «فلما آتاهما صالحا». Шо кепде оьзлер умут этеген кюйде, олагъа сав-саламат кюйде Аллагьу Таала яш берген заманда, «جعلا له شركاء». Олар экиси де, ай, ата-ана, Аллагьу Таалагъа бакъгъан якъда ширк эте олар. «جعلا له شركاء فيما آتاهما». Оьзлер шо берген ниъматгъа бакъгъан якъда. Масала, мисал учун, ханчлагъа зат эте, рази бола, олагъа шюкюр эте. Масала, Аллагьу Тааланы унута. «فتعالى الله عما يشركون». Аллагьу Таала тазадыр олар ширк этеген, олар Аллагьу Таалагъа къысып яда Аллагь деп айтып дейгенлей, шолай ханчлагъа ибадат этип, шо затлардан Аллагьу Таала тазадыр. Гьали булай ишкал болмагъа бола мунда. Гьали аятны, гьали эки аятны охудукъ дагъы биз. «هو الذي خلقكم من نفس واحدة» деп, гьали биринчи биз охугъан аятда Аллагьу Таала «نفس واحدة», биринчилей шо бизин яратгъанны эсгере. Сиякъул аягъа къарагъан заманда, как будто мунда бизин атабыз Адам ва анабыз Гьавва алейгьимассалам, шолагъа байлавлу кюйде англап къоймагъа бола мунда. Сонг, гьали олай англасакъ биз, мундан сонг айтылагъан сёзлер бар чы, «فلما آتاهما صالحا جعلا له شركاء», сав-саламат яш гелген заманда, сонг буса олар ширк этди деп. Энди о да олагъа байлавлу болуп къала. О саялгъа бираз ишкал тюше мунда. Бизин атабыз Адам алейгьиссалам, على أقل التقدير, набий. Гьали расулдурму, тюгюлмю, бираз хилаф бар. Къарагъанда, ар-ражигь, элчи болмагъан. Амма ан-набий, пайхаммар болгъан атабыз Адам алейгьиссалам. Гьали мунда о ширк этди деп, о пайхаммар да болуп, о маъна къыйышмай чы дагъы. О саялгъа мунда бу тафсирлерде эки тюрлю, шу аятгъа байлавлу эки тюрлю маъна эсгериле. Гьали мен айтайым, биринчилей шо бир-бир муфассирлер эсгерген маънаны эсгерейик. Муна мунда бу Мугьаммад Саид Тантави яза: «ويرى بعض المفسرين أن المراد بهذا السياق آدم وحواء». Гертиден де, бир-бир муфассирлер айта, гьали шу аятлар бар чы биз охугъан башындан башлап, атабыз Адам ва анабыз Гьавва алейгьимассалам, шолагъа байлавлу дей. «واستدلوا على ذلك», олар далил гелтире, «بما رواه الإمام أحمد بسنده». Имам Агьмад эсгерген гьадис. «عن النبي صلى الله عليه وسلم قال», Пайхаммарыбыздан алейгьиссалату вассалам айтыла: «لما طاف بها إبليس وكان لا يعيش لها ولد فقال لها: سمه عبد الحارث». Муну айта болгъансандыр сен. Гьали анабыз Гьавва алейгьиссалам айлы болуп, даим яшлары оьле болгъан деп айтылына. Даим оьлегенге гёре, о заман Иблис гелип, огъар айтгъан: «Яшынг тувса, оьлмегенни сюемисен, Абдул Гьарис деп ат къой деген. Яни Абдул Гьарис деп Аллагьу Тааланы аты ёкъ. Бир ат янындан ширк бола дагъы о. Гьали Абдуллагь тюгюл де, Абдуррагьман тюгюл, Абдул Гьарис деген. Шо кепде айтып, فإنه يعيش, шолай этсенг, яшажакъ деген. فسمته عبد الحارث فعاش. Шо яш тувгъан заманда о анабыз Гьавва алайгьассалам шо кепде ат къойгъан. وكان ذلك من وحي الشيطان وأمره. Шо бир шайтан айтып болгъан иш деп. Гьали шо асаргъа гёре энни аятны маънасын чечген бир-бир муфассирлер. Шо فلما آتاهما صالحا, сав-саламат яш берген заманда, جعلا له شركاء. Шу не муратдыр? Ай, шу ат берип, Абдул Гьарис деп, шолай эсгере. Тек оьзю бу Мугьаммад Саид Тантави айта: هذا والمحققون من العلماء. Булай айтылгъан алимлер бираз башгъалайча айта. يرون, булар къарай дей, أن هاتين الآيتين قد سبقتا، قد، عفوا، قد سيقتا توبيخا للمشركين. Бу бизин атабыз Адам ва анабыз Гьавва алайгьимассалам, олагъа байлавлу тюгюл, общий капирлеге, мушриклеге байлавлу. Не ягъындан? إن الله تعالى أنعم عليهم بخلقهم من نفس واحدة. Аллагьу Таала олагъа ниъмат берген, оьзлерини бир нафсдан яратып. وجعل أزواجهم من أنفسهم. Алейкум ассалам. Оьзлеге ёлдашлар берген оьзлерден. وأعطاهم الذرية, яшлар берген. وأخذ عليهم العهود بشكره على هذه النعم. Олардан Аллагьу Таала сёз алгъан ниъматлагъа сиз шюкюр этерсиз деп. Тек олар артда да جحدوا نعمه وأشركوا معه في العبادة. О саялгъа сонг айта бу. وقد أثبت ابن كثير, Ибну Касир рагьимагьуллагьу таала токъташдыра, ضعف هذا الحديث. Шу гьали биз эсгерип гетдик чи, имам Агьмад гьадисни айтгъан деп. Шу гьадис заип деп токъташдыра, من عدة وجوه, бир нече кюйде. Ибну Касир тафсирге къайтсагъыз, уьч тюрлю илла эсгере о гьадисге онда. Сонг айта, имам Ибну Касир айта, قال الحسن, Гьасанул Басрини сёзлерин гелтире, بهذه الآية، لعن الله بهذه الآية ذرية آدم ومن أشرك منهم بعده. Адам алейгьиссалам мурат тюгюл, ону зуррияты, айрокъда шо ширк этгенлер. Гьали олай болгъан сонг, янгыдан бу ишкалгъа къайтабыз биз. Олай буса, гьали бу محققون من المفسرين, Ибну Касирни де эсгердик. Аятгъа охусакъ, как будто бу бизин атабыз Адам ва анабыз Гьавва алейгьимассалам, оланы гьакъындан англашылагъан йимик чи деп, къайтара ишкал геле. Гьали янгыдан охусакъ, والذي خلقكم من نفس واحدة. من نفس واحدة кимни айтдыкъ биз? Адам алейгьиссалам. وجعل منها زوجها, ондан оьзюню ёлдашын да этген, ليسكن إليها، فلما تغشاها деп, бир-бирине байлавлу геле. О ишкалны жавабы булай. Гьали шунда, гьали هو الذي خلقكم من نفس واحدة وجعل منها زوجها وجعل منها, гьали биз айтып гетдик чи, من هذا النوع деп охуп гетдик. Онда конкретно о мурат тюгюл, айрыча бизин анабыз Гьавва алейгьиссалам. النوع мурат, общий вид мурат. Тайпа, общий, агьа. Она шолай бираз эркин кюйде англасакъ, ишкал тайып къала. А олай эркин англамагъа бир де маниъ ёкъ мунда. О саялгъа гертиден де шо Ибну Касир эсгереген ва башгъа муфассирлер эсгерген кюйде юрек полностью ята шо общий зуррият муратгъа. Оьзю бизин атабыз Адам ва анабыз Гьавва алейгьимассалам, олар тюгюл. Общий зуррият мурат. Айрокъда зурриятны ичинден о мушрик болуп, капир болуп, шо ёлну танглагъанлар. Шунда къояйыкъ. Яда шунда къоясакъ да ярай. Адам